Halo YouTube, selamat datang di channel HW Tech. Di channel ini gua akan bahas seputar gadget, unboxing, review, dan lain-lain. Kali ini gua akan unboxing satu paket monitor. Ini berawal dari kebingungan gua mencari satu buah monitor yang bagus, tapi harga di bawah 2 juta. Dan dari sekian banyak pilihan antara Samsung, LG, AOC, dan Dell, saya memilih monitor Dell. Kenapa? Karena memang selain desainnya menarik, dan setelah dibanding-bandingkan dengan review-review teman-teman YouTube, itu lumayan oke. Jadi nilai presentasinya ya nggak jauh beda, tapi dia keluaran 2020, termasuknya keluaran terbaru, dan ya sangat menarik lah untuk dibeli. Oke, kita langsung saja unboxing satu buah monitor dari Dell. Let's go. Ya, ini dia boxnya. Wah, lumayan ciamik ya. Ini adalah Dell 24 in S2421HN. Oke, kita langsung unboxing. Ada apa saja di dalamnya? Ini dia, ada satu buah manual book. Oh, ini sudah plug and play semua ya, jadi nggak perlu bantuan obeng-obeng. Kita singkirkan dulu. Ada kartu garansi ya, oke. Ini ada satu buah dudukan. Ini dudukan juga plastik. Oh, ada besinya. Satu buah kabel power dan satu buah kabel HDMI ya. Oke, sudah tidak ada lagi. Nah, ini dia monitornya. Wow, sudah kosong ya, nggak ada lagi. Kita singkirkan. Kita buka seperti apa monitornya. Wow, mantap. Warnanya putih belakangnya, dan depannya sudah bezel-less ya. Sudah hampir tidak ada bezel. S2421HN ya. Satu buah kabel power, HDMI, dudukan, dan monitornya. Ya, kita langsung rakit saja. Ini ada baut. Sudah dikasih putaran ya, seperti saya bilang tadi. Merakit ini nggak perlu pakai obeng tambahan ya, alat bantu tambahan. Nah, kita tinggal masukkan, kita kencangkan secukupnya aja, tidak usah terlalu kencang ya. Ya, oke. Kita tinggal masukkan konektor ini ke dalam monitor ya, sampai bunyi klik ya. Nah, oke. Wah, sangat simpel sekali ya. Oh ya, sekedar tambahan, di sini ada
kabel power, dia punya 2 HDMI dan lubang jack ya, jack audio ya. Oke, ini dia penampakan monitornya. Wah, sangat menarik. Kita langsung nyalakan. Seperti apa tampilannya? Ya, kita nyalakan monitornya. Di sini tombolnya ya. Wah, ini dia tampilannya. Kita langsung di sugui logo Dell. Oke, di sini pilih language ya, pilih bahasa. Kita bahasa Inggris. Karena kita belum pakai HDMI ya. Ini masih proses, kita cuma nyalakan monitornya aja, kita nggak connect ke PC-nya. Di sini standby HDMI. Kita akan connect dulu ya ke laptop, atau enggak kita langsung ke PC-nya. Ya, ini sudah saya connect ke PC. Tampilannya ya seperti monitor umumnya. Warnanya sudah oke, udah pas. Saya rekomendasikan untuk teman-teman yang mencari monitor di bawah 2 juta, Dell ini sudah cukup bagus. Oke, itu aja video kali ini. Terima kasih. Jangan lupa like, comment, and subscribe agar channel ini terus berkembang. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.